erum hérna í friðarhúsinu við Njálsgötu. Hérna eru samtök hernaðarandstæðinga með aðsetur. Árni, þú ert nú meðlimur í þessum samtökum og þú ert ritstjóri bókar sem er að koma út sem heitir Gengið til friðar og þetta er nú eiginlega alveg stórmerkileg og fróðleg saga. Þetta er sagan af andofinu við her og hernám og her í landi, já, frá því á styrjaldarárunum og fram á okkar öld. Já, nú segjum við söguna eins og hún horfir við okkur og beinum athyglinni að ekki að þingsala baráttu eða flokkapólitík, heldur meira það sem gerist svona á götunni og síðan í menningarlífinu, því andofi sem að birtist gegn her og hernaðarhyggju frá 46 til 2006. Dálítið rauður þráður er náttúrulega Keflavíkurgöngurnar og svo Hvalfjarðargangar. Hvað voru þetta margar göngur? Keflavíkurgöngurnar voru 11 talsins og svo fyrsta var farin 1960 og samtök hernámsandstæðinga voru stofnuð í framhaldinu af henni. Síðan var aftur farið 61, síðan var gengið úr Hvalfirði, í 2 daga ganga til Reykjavíkur 62, aftur 64 og ég man ekki nákvæmlega, en síðan gríðarlega mikil ganga 76. Já, það var stóra Keflavíkurgangan. Stóra Keflavíkurgangan mikla, sem kölluð var. Þá voru þorskastríðið í gangi og mikill meirihluti þjóðarinnar á móti bæði her og NATO, sem endurspeglaðist nú í göngunni. Svo voru fríðargöngur og það var á Reagan-tímabilinu. Þá kölluðu menn Keflavíkurganga eða fríðarganga. Þá var fríðarbaráttan og friðarhreyfingarnar í hámarki og síðasta Keflavíkurgangan var síðan 91. En það er svolítið merkilegt að sjá framan á þarna, þá eru svona nánast fólk sem er eiginlega, geti ég vel brottborgarar á móti og Atlantshafsbandalaginu og svoleiðis. Já. Við erum með biskupinn. Já. Við erum með tilvonandi forseta Íslands, Vigdísi Finnbogadóttur. Já, hún var starfsmaður hjá samtökum hernámsandstæðinga á tímabili. Andstæðan nær mjög víða, einhvern veginn. Já, þetta nær mjög víða og er ekki bundið eins og oft hefur verið reynt að halda fram. Þetta væri andstæða sem væri fyrst og fremst flokkspólitísk. Menn stæðu annarkvort með Bandaríkjamönnum eða Sovétmönnum á þeim tíma. Það var reynt alltaf að polarisera þetta á þann hátt, en þannig var það. Þetta var breiðfylking og sem náði frá vinstri og svo lengst yfir, alllangt yfir til hægri, en hins vegar var stefna Sjálfstæðisflokksins var alltaf gallhörð í þessum efnum að halda í herinn eins lengi og kostur var. Já. Þeim tókst það til 2006, en þá bara fór hann, sagði bara blessið farin. Fánar beggja ríkja voru dregnir niður. Þetta voru síðustu embættisverk bandarískra hermanna á Íslandi. Má segja baráttan hafi, mistekist eða? Nei, alls ekki. Nei. Það er alls ekki hægt að segja það. Herinn fór kannski á svona svipuðum nótum að hann kom. Hann kom að þess að þingaða þjóð væri spurð það, bara mann mætti í maí 1951 og svo fjölgaði þeim af þingi og þjóð fórspurðri og þetta var svona samþykkt eftir af þingi. Og síðan þegar hann aftur fór, þá þeir voru búin að leggja heiður sinna veði, Davíð Oddsson og Halldór Ásgrímsson, voru hægu þjónar í Íraksstríðinu í hópi viljúra þjóða og það var til að halda í herinn, en hann fór samt. En þeir sem stóðu upp í pálmann í höndunum, það voru náttúrulega við, með okkar móralska sigur í málinu. Það var okkar málstaður sem að þarna var ofan á. Það sem mér finnst svo áhugavert við þessa bók er hvað er mikið menningarsaga í henni. Menningin í þessari baráttu, hún er mjög menningarleg. Já, það var ekki bara Keflavíkurgöngur og fjöldafundir á strætum og andof líf Keflavíkurstöðvarinnar, heldur var þetta birtist þessi barátta á öllum sviðum menningarlífsins, ekki síst í bókmenntunum, ljóðum og skáldsögum. Það má segja það að allir sem náðu einhverju máli í íslenskri bókmenntasviði, þeir lögðu þessari baráttu lið, Heilu skáldsögurnar og ljóðabækurnar og leikritin sem eru lituð á andstöðun gegn hernum, en það kvað engin einasti maður lofkvæði herinn. Og þetta birtist líka í tónlistinni, rock gegn her. En foringjar þjóða sem framleiða geislarík og fylla loftið eitrið, þeir eru hirtir. Þetta var gríðarleg hreyfing og bestu tónlistarmennirnir
Þeir lögðu sitt að mörkum og þannig birtist þetta líka í kvikmyndum. Hey, sorry to interrupt, but you know, it's really not our fault. It's the fault of the guys who put this bridge here. But listen, you know, there's plenty of room. We can give you a ride if you want. Just jump in the back. Það má náttúrulega ekki glemma myndlistinni því að það er líka heilmikið myndlist. Já, það má segja að það er bara nánast alveg, sko, sú grein myndlistar, plakata myndlistin og svona graffiti og annað slíkt. Hún blómstrar í veggspjöldum og plakatum og merkjum og myndum sem að samtökin annarkvæmt létu gera að báðum eða bara birtust sjálfsbrottin. Fyrir utan það að þekktir málarar lögðu samtökunum mikið lið og þau væri ekki að mála beinlínis sko myndir sem að væru þannig séð gegn her- og hernaðarhyggju og vígbúnaði en þá stóðu þeir framalega í baráttunni. Þetta voru ekki bara kommunistar eins og sumir vilja segja. Nei, það var valdi kommunismans. Nei, það má segja það að andstæðingar okkar, herstöðandstæðinga og fríðarsinna voru alveg frá byrjun alltaf að reyna að spyrða fólk við Sovétríkin og Rússa. Rússagrílan, hún gekk þarna ljósum logum allan þennan tíma. En þetta var rangt og ósanngjarnt frá upphafi vega vegna þess að þetta var miklu breiðari samfylking og menn voru ekki að hugsa alþjóðapólitíkina, menn voru í byrjun voru menn náttúrulega upptendraðir af því að Ísland hafði nýlega lýst yfir fullkomnu sjálfstæði í Þingvöllum 1944. Menn ímynduðu sér þá og ég held að þjóðin hafi séð sjálfa sig þannig að þetta væri herlaus, friðsöm þjóð sem stæði utan við heimsins vígaslóð, svo segir í kvæðinu. Það var þessi draumsýn að Ísland markaði sér völl sem svona land og ríki friðarins og líka þjóðernishyggja, standa sjálfstæð, ekki að binda sig á klafa einhverja stórvelda. Seinna þá var þegar Víetnamstríðið stóð sem hæst og þá kom svona önnur bylgja, getum við sagt, hún var nú alþjóðleg og það var bara gegni her og yfirgangi og fyrir þjóðfrelsi landa og ríkja heiminn. Gegn heimsvaldastefnu. Já. En það var alltaf verið að reyna að spyrða menn. Annarkvort voru menn bara beinlínis áttu þeir í þjónustu Rússa og Kremlverja. Morgunblaðið bara hélt þessu alltaf fullum fetum fram í 50 ár eða 60. Eða nytsamir sakleysingjar sem var ýtt fram fyrir heimskommunismann. Og þetta var allt saman blekking. Biskupinn af Íslandi, þá tilvonandi, hann var kallaður smurður Moskvuagent. Já, smurður Moskvuagent, já. Það var hans friðarboðskapur, hann var stimplaður þannig. Hann væri að vinna fyrir Kremlverja. En þetta var rosalega hatur barátta þarna. Það var náttúrulega á báða bóga, að menn spurðu ekki stóru orðin, en ég held nú samt sem áður að friðarsinnar hafi þurftu að verjast mjög ósanngjarnum ásökunum. Þetta er geysilega merkileg saga og það er svo mikil, eins og ég segi, menningarsaga í þessu og Íslandssaga. Og eiginlega alveg burtséð frá því hvar maður stendur í þessu máli, þá er þessi bók mjög fróðleg og nýsileg. Já, kemur að málinu frá annarri hlið heldur en að menn geta lesið í bókur sem að fjalla málið og áður hafa verið skrifaðar. Og svo náttúrulega gríðarlega mikið af flottu og merkilegu myndefni í þessu. Það er náttúrulega mjög myndrænt að storma 50 kilometra frá Keflavík í misjöfnu veðri. Já, það er myndrænt. Takk fyrir Árni. Sögunni breytt, svo ekkert þú findir menn sem höfð ekki kjark, né krafta þar sem rauðir fánar blakta.